hirmuäratavat ja koledat Halloweeni teile. Tänase päeva puhul ma otsustasin teile veel ühe Halloweeni looki teha. Ma otsustasin siiski Halloweeni puhul veel ühe video filmida ja tänases videos ma teen järgi ühe oma lemmikkunstniku maali. Teismeeas ma avastasin sellise Ameerika kunstniku nagu Mark Ryden ja tema tehtud maalid on ka mind väga palju elus mõjutanud. Tema stiil on selline veidikene creepy ja kõhe ja isegi kui ta maalib armsaid ja nunnusid asju, siis on nendes maalides midagi, mis tekitab ikkagi kergelt kõhedust ja mis teeb need maalid veits creepyks. Ta on maalinud ka maali ühe Michael Jacksoni plaadikaane jaoks ja üks tema väga tuntud maal on selline, mille järgi on ka paljud endale tätoveeringuid lasknud teha ja mis on ka mulle alati meeldinud kui selline eriskummaline ja veidike kõhedust tekitav maal. Tänu Mark Rydenile, kuna tema oma maalide juures ka laseb alati kõik raamid individuaalselt teha ja kaunistada. Tänu sellele on ka mulle oluline olnud alati raam selle töö juures ja ilmselt ka tänu sellele maalile on mulle meeldinud sellised ovaalsed pildiraamid. Lisaks selle Halloweeni meigi tegemisele ma räägin teile veel mõned creepid ja kõhedad lood, aga hetkel on näha siin lõpptulemus, nii et kohe läheme algusesse tagasi ja alustame tühjalt lehelt. Enne kui ma meigiga alustasin, tegin ma natukene eeltööd. Kuna maalil oleval tüdrukul, kelleks ma ennast kehastama hakkasin, on põskedel verepisarad, siis ma katsetasin, kuidas neid kõige paremini ja usutavalt järgi teha. Esimene katsetus on tehtud liimipüstoli liimiga, mida ma akrüüliga üle värvida proovisin, aga mis ei õnnestunud kõige paremini. Ja siis ma leidsin Karnaluksist ühe 3D tekstiilivärvi, mis jäi lõpuks kõige efektsem. Oluline oli, et liim jääks ruumiline, painduv, punane ja et ta kileküljest pärast lahti ka tuleks. Järgmise asjana segasin ma oma kodus leiduvast kõige heledamast puuderkreemist ja näomaalingute valgest värvist heleda tooni, kuna maalil oleval tüdrukul on väga hele nahk. Ja kuna selle maali juures kõige äratuntavamad asjad ongi hele nahk, natukene punakas meik ja need verepisarad, siis ma selle meigi tegemise protsessi ei hakkagi põhjalikumalt kirjeldama, vaid räägin teile hoopis mõned kõhedust tekitavad lood. Esimene lugu, mis ma täna teile räägin, on sellest, kuidas me lastena üritasime tuvastada, kes kummitab minu sõbranna majas. See juhtus siis kunagi ammu, kui me käisime alles põhikoolis ja ühel hommikul rääkis koolis sõbranna mulle, kuidas keegi kummitab nende elutoas. Et õhtuti, kui nad hämarast elutoast mööda kõnnivad, siis on nad näinud hämaras teleka ees tugitoolis istumas kedagi. Ja kui nad lähemale on läinud, siis justkui ei oleks seal enam kedagi. Ja ma sain kohe aru, et sõbranna ei tee ka nalja, kuna ta rääkis seda väga tõsiselt ja oli mures ja rääkis ka, kuidas ta ema ja õde kardavad seda kedagi, kes seal elutoas justkui istub ja nad ei saa aru, miks see inimene seal on ja mida ta neist tahab. Siis ta ärkas minus detektiivi hing ja me otsustasime välja uurida, kellega või millega tegu ja miks ta seal käib. Ja kuna me olime, ma ei tea siis kas filmidest või kuskilt kuulnud näinud, et tavaliselt kummitused või hinged tahavad jääda sinna, kus nad kunagi elanud on, siis me otsustasime välja uurida, kellele see maja on varem kuulunud või kes on selles majas veel varem elanud. Ja selleks me läksimegi põhimõtteliselt linnavalitsusse, kuna tookord ei olnud olemas internetti ega sellist üldiselt kasutatavat ehitiste registrit, kust seda ise saaks välja uurida, siis me lastena läksime konkreetselt linnavalitsusse ja uurisime
et kes sellel aadressil kunagi on elanud või kellele see maja kuulub, kes selle maja kunagi ehitanud on. Ja me saime teada, et selle maja esimene elanik oli minu sõbranna vanaema. Ja saades seda teada, tunnistas mu sõbranna ka, et tal millegipärast oli ka selline tunne, et see võib tema vanaema seal olla ja istuda. Ning ma soovitasin sõbrannal järgmine kord, kui ta seda vaatepilti näeb, lihtsalt rahulikult küsida oma vanaema käest, et mis ta soovib või kas tal on midagi öelda või et miks ta sinna tulnud on. Ja siis mõne aja pärast mulle sõbranna rääkiski, et ühel õhtul, kui jälle telekas oli käinud, tuba oli hämar olnud, siis nad nägid, et keegi istub tugitoolis ja justkui vaataks telekat. Ja siis nad rahulikult üritasid siis küsida, et tere vanaema, kas sa oled sina ja mis sa soovid, et kas sa lihtsalt soovid endast meile märku anda või sa tahad midagi öelda meile. Ja mõnda aega peale seda nad ei näinud enam kedagi seal tugitoolis istumas ja ta ei vastanud ka midagi neile. Ja peale seda korda nad ei näinud ka seal tugitoolis enam kedagi istumas, nii et nad arvasid, et võib-olla vanaema tuli neile lihtsalt endast märku andma ja neid tervitama ja neile ennast näitama, et ta on kuskil veel olemas ja jälgib neid. Nii et jah, selline müstiline lugu, mis juhtus lapsepõlves minu sõbrannaga ja milles ma ise osalesin ja kaasa võib-olla asjale natuke aitasin. Ja teise vaimudega seotud loo, mis ma teile täna räägin, rääkis mulle edasi minu vanaema. Need asjad ise juhtusid siis, kui mind veel sündinudki polnud, aga ta rääkis mulle seda edasi siis, kui ma võib-olla algklassides ise käisin. Ühesõnaga, kunagi lapsena me elasime Jõgeval Tartu maantee ääres ja ühes majas elasime meie ning kõrvalmajas, mis asus maantee ääres, elas minu vanaema õde ja tema mees ja nende lapsed. Aga kui sellel vanaema-õel mees ära suri, siis olid juhtunud korteris sellised kummalised asjad, et laualamp oli pidevalt ise põlema läinud ja ise ära kustunud, et vanatädi oli siis näiteks õhtul tule ära kustutanud ja öösel ärkas selle peale, et keegi oli jälle nii-öelda tule põlema pannud ja ka raadio oli ise käima läinud ja lihtsalt tühjast kohast jälle seisma jäänud. Nii et vanatädi oli kohe sellest häiritud, et ta pidi tihtilugu tulesid jälle ära kustutama ja raadiot kinni panema, sest et nad lihtsalt ise läksid tööle. Ning ta oli korteris ka samme kuulnud ning tundnud, et keegi on temaga veel seal korteris. Ja sellest tulede ise põlema minemisest ma rääkisin teile ka ühes vanemas Storytime'is, kus ma rääkisin, kui ma Põltsamaal tööl käisin, kuidas ma öösel läksin magama, kustutasin koridori tuled ära ja hommikul olid jälle tuled põlemas. Nii et ma olen ise ka sellist asja kogenud, et justkui keegi lülitaks lüliteid sisse ja välja. Ja kui te ei ole neid lugusid kuulnud, mis minuga Põltsamaal töötades juhtus, siis palun kuulake ka neid Storytime. Ma jätan nende videode lingid ka alla siia video kirjeldusse, sest et seal Põltsamaal töötades on juhtunud minuga kõige crazy'mad asjad üldse, aga ma ei hakka neid topelt siin loos enam rääkima. Ja mulle vaikselt hakkabki tunduma, et enamus kõik vaimudega seotud lood, mis minuga on juhtunud või mis mulle on räägitud, hakkavad selles mõttes otsa saama, et ma olen juba need kõik asjad erinevates videodes ära rääkinud, aga paranormaalsetel teemadel ehk siis ufode ja veel mingite kummaliste nähtuste teemadel on mul veel lugusid. Et kui te soovite nende kohta näiteks rohkem teada, siis ma võin kunagi teile veel mõnes Storytime'is rääkida, sest et neid ufolugusid on ka päris palju. Aga ma mõtlesin, et siin tänases videos ma räägin teile rohkem võib-olla vaimude teemalisi lugusid
sest et Ameerikas on praegu Halloween ja meil nüüd novembri alguses on ka tulemas hingede aeg. Ning ma loodan, et ka teie panete lähedaste hingedele küünlad põlema selleks puhuks, et nad leiaksid selleks ajaks tee koju ja teie juurde. Aga video on nii kaugele jõudnud, et mul on meik ja soeng valmis saanud ja on aeg teile näidata lõpptulemust. Aga selline saigi tänane video. Ma loodan, et see video meeldis teile. Palun likeige, palun subscribe'ige ja kommenteerige, kuidas teile see meik tundus ja kas te kavatsete Halloweeni puhul ennast kellekski maskeerida. Ja praeguseks ei olegi muud, kui näeme juba teiega järgmises videos. Tšau!